بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай الاحتفال بمولد النبوي صلى الله عليه وسلم, элча вина де даздар, цунах лаьцна дуьйцуш дара вай. И ца мега аьлла болуш болчара дахкош далилаш дара. ТӀаккха: ثم قال المانعون هذا الاحتفال بمولده لو كان مشروعا لما تأخر صلى الله عليه وسلم عن بيانه، فإن الله تعالى قد أمره بالبلاغ فقال. Иза и мовлид ешара, иза шариӀатехь иза хиллехьара, далил долуш хӀума иза хиллехьара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ца доккхуша диссина хир дацара иза, хӀунда аьлча АллахӀо омра динера элчанга билгал даккха аьлла, динехь долуш долу хӀума дӀакхачаде аьлла. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. ХӀай Дела, ай элча, ахьа дӀакхачаделахь нахе хьайна тӀедоссийна хила долуш долу хӀума, ахьа ца дахь, хьайна тӀедоссийна кхочушдина хир вац хьуна. Ӏайшата, АллахӀ реза хила цунна, цо аьлла-кх: من حدثك أن محمدا كتم شيئا مما أنزل الله عليه فقد كذب. Хьоьга нагахь санна цхьамма дийцахь, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала доссийна долуш долу хӀума цо цхьадолу хӀума хьулдина, цо цхьадолу хӀума хьа ца кхачадина, цо бахахь, хьуна хаалахь, иза харц луьйш ву хьуна, хӀунда аьлча АллахӀо омра дина яра хьуна цуьнга дӀакхачаде аьлла, цо иза кхочушдина хьуна. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу умматана билгал дина мел долуш долу хӀума, тӀаккха адамо цигахь эшам бича ледарло йича къа хир долуш долу хӀума, оцу умматана мел хир болуш долу хӀума, цуьнга ледарло ца йита, къа ца хилийта, къа долуш долу хӀума, массо а хӀума элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал даьккхина иза. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ӏумарс аьлла-кх цхьана дийнахь пайхамаре: «Я РасулаллахӀ, хьо шена уггар, لأنت يا رسول الله أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي». Сайн дегӀал а, хьайн сайн дегӀ доцург массо а хӀуманал а, хьо массо а хӀуманал дукха везаш ву-кх хьуна суна хьо, я РасулаллахӀ, сайн дегӀал аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك». Хьайн дегӀал а ша дукха везаш хиллалц ийман кхочуш хир дац хьуна, я Ӏумар, аьлла. ТӀаккха и меттехь Ӏумарс аьлла: «Я РасулаллахӀ, валлахӀи, хӀинца массо а хӀуманал дукха ма веза шена, шен дегӀал а дукха ма веза хьо шена», аьлла цо. ТӀаккха пайхамаро цундела шен хьакъ а вайна билгал дина, шен лерам бар вайн пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина. ТӀаккха и мегар дац бохуш болу Ӏеламчу наха, и пайхамар вина де даздар, и мовлид дешар даздар мегар дац бохуш болу Ӏеламчу наха хаттар хӀоттийна иза даздеш болуш болчу нахе. И хаттар ду цара хӀоттийна дерг: «ألم يمت في اليوم 12 من ربيع الأول جزما». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 12-гӀа буьйса, РабиӀул-Аввал 12-гӀа буьйса шеко йоцуша, хадам бина оцу 12-гӀа буьйсина дӀакхелхина вац иза аьлла, и хаттар хӀотто цара цуьнга. И хаттар хӀоттийна цара и мовлид язъеш болчаьрга. ТӀаккха цара аьлла: «قالوا إذن فاحتفالكم بمولدي واقع في يوم الذي مات فيه نبي الله وهو مصاب لم تصب الأمة بأعظم منه». ТӀаккха шу цу дийнахь, вайн хьал ма-дийццара, пайхамар вина де иза билгала, цхьа барт хила хууш дац, муьлха де ду. Амма и дӀакхелхина долуш долу де иза, и РабиӀул-Аввал 12-гӀа буьйса ю, хадам бина Ӏеламчу барт хилла. ТӀаккха шу и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина волуш долу де даздеш ма хуьлу шу. ТӀаккха иза уммате кхаьчча бала ма бара иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уммате кхаьчча бала бу иза аьлла билгалдаьккхина хила долуш долу. ТӀаккха шуна хаа ма гӀо иза 12-гӀа буьйсина дӀакхелхина ву РабиӀул баттахьа. ТӀаккха мелхано, хӀай, и пайхамар вина де даздеш берш. Шуна хаа ма хаьа, аша и даздеш долу де, иза Ӏеламчу барт хилла доций, оцу 12-гӀа буьйсанна иза дуьнен чу ваьлла хилар тӀехь, РабиӀул-Аввал беттахь делахь а, шуна хаа ма хаьа, хадам бина Ӏеламчу барт хилла буй, цу дийнахь чохь аша и вина де ду бохуш даздеш долуш долу де, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина хилла долуш долу де дуй. ТӀаккха Факахани бохуш волу, Малики мазхӀабан Ӏелам стаг ву аьлла: «الشهر الذي ولد فيه رسول الله هو ربيع الأول». Элча дуьнен чу ваьлла болуш болу бутт иза РабиӀул-Аввал бара хьуна. «وهو بعينه الشهر الذي توفي». Иза и бутт бу хьуна элча дӀакхелхина хилла болуш берг а. «فليس الفرح فيه بأولى من الحزن فيه». Самукъадалар тӀех там болуш дац хьуна цу бутт чохь сингаттамал а. ХӀунда аьлча сингаттам пайхамар дӀакхелхина бала беана йолуш йолу, бала беана хилла болуш болу баттал а самукъадала хӀума дац хьуна цига чохь, самукъадаккхар хьалха даккха хӀума дац хьуна цига чохь, боху цо. Иштта, и мегар дац бохучара, и даздеш болчаьрга, мовлидаш йоьшуш болчаьрга боху цара: «ХӀай, يا معاشر المحتفلين, шуна билгал ма хаьа, аша шу дика кхеташ ма ду, доккха шегахь маьӀна долуш долу, имам Ахьмада сахьихь йолуш йолу, санадаца далийна хилла долуш долу хьадис: أن أبا بكر رضي الله عنه خطب بعد عام من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم فقال: Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хутӀба динера цо, элча, яъни Абу Бакарс хутӀба дира, пайхамар дӀакхелхинчу шолгӀа шарахь. Абу Бакарс элира: «قام رسول الله مقامي هذا عام الأول وبكى أبو بكر». Хьалха дӀадаханчу шарахь хӀокху меттехь лаьтташ элча вара-кх аьлла, Абу Бакар вилхира, радияллаху Ӏанху. Кхечу лафзанца деана и хьадис: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم عام الأول، ثم استعبر أبو بكر وبكى حين ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элча, Абу Бакарс элира, элча хезира-кх шена, дӀадаханчу шарахь хӀокхуьнан ша лаьтташ йолуш йолчу минбар тӀехь вара-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, элча дага а веана, велхар доьссина Абу Бакарига элча дагавеана, вилхира иза. Цул тӀаьхьа сингаттам, шена тӀебеана сингаттам, бала гӀелбелча, элира цо: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано олуш хезира шена кху меттехь, йовхонехь йокъал хӀоьттинчохь, арахь якъаеллачу хенахь йокъал йовхо хӀоьттинчу хенахь, «سلوا الله العفو والعافية», АллахӀ Делига шен гечдар дехалаш олуш хезира шена аьлла. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазиз Ӏанкъарис боху: «فتأملوا كيف تذكر أبو بكر نبي الله». Ойла еш тӀаккха, Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, муха дагавеана Абу Бакарина пайхамар, АллахӀан элча муха дагавеана цунна? Ша иза хьахвинчу хенахь, дӀадаханчу шарахь, кхузахь ша лаьттинчохь лаьттина вара-кх иза аьлла, цуьнан хьадис дийцина Абу Бакар вилхира иза. Оцу Абу Бакарна дага ца деанера-кх, тӀаккха цуьнан коьрте а ца деанера и пайхамар вина де хьахдан, и пайхамар вина де ду шуна хӀара, деза де ду шуна хӀара ала. ХӀунда аьлча иза де цхьаъ делахь а, элча вина билггал сецца а дацара, шолгӀа делахь а иза праздник хӀотто хӀума дацара, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина хилла долуш долу де дара иза. Делахь а, цхьаволчунна хеттар дало, иза пайхамар дӀакхелхина де ду бохуш хилча, иза хӀора шарахь оцу батта чохь 12-гӀа буьйсанна РабиӀул-Аввал тезет хӀоттийна, иштта вовшах а кхетта, бала сов, иштта бала калбоккхуш хӀума дан дезий те аьлла, иза дара а бидӀат ду. ХӀунда аьлча пайхамаран асхьабаша лелийна дац иза. Цаьргара деана дац иза, хӀора шарахь а, пайхамар велла хӀора шарахь а вовшах а бетталуш, цунна тезет хӀиттор, тӀаккха и бала юха-юха калбаккхар. Иза а бидӀат ду, АллахӀ Дала магийна доцуш долу динехь. Иза бидӀат ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина хилла долуш долу де даздо бохуш а, хӀуманаш леладар. Цул тӀаьхьа боху: «قال المانعون», и мегаш дац бохучара боху: «فالواجب على الأمة أن تبقي الأوضاع يوم 12 من ربيع الأول كما كان عليه حال زمن النبي صلى الله عليه وسلم». Важиб ду хӀокху умматана хьал ша ма-хиллара дитар, пайхамар, цуьнан сахьабаш болчу хенахь, цу замангахь ма-хиллара и 12-гӀа буьйса РабиӀул-Аввал беттахь ша ма-хиллара Ӏаддита еза иза. Юкъа хӀуманаш ца догӀуш. فلا يتخذ يوم فرح ولا يوم مأتم وحزن. И де лаца ца деза самукъадоккхуш де, пайхамар вина де ду бохуш, я тезет хӀоттийна, тезет деш де дан ца деза цунах. ХӀара оцу мегаш дац бохучара, мегаш ду бохучарна еш опроверженеш ю хӀара цаьрга, хаттарш ду цаьрга деш. Цул тӀаьхьа боху цара, хӀай, и даздеш берш, хӀай, мовлид язъеш берш. مثلا، لو أن أحدا من أهل الضلال قال: إني سأتخذ يوم 12 من ربيع الأول مأتما أظهر فيه الحزن. Шуна хӀун аьлла хета, боху цо, цхьа тилавелла волуш волу стаго ваха а вахана аьлча, масалан, ша и 12-гӀа буьйса пайхамар дӀакхелхина хилла йолуш йолу РабиӀул-Аввал 12-гӀа буьйса, ша иза тезет хӀоттош, тӀаккха бала хӀума совбоккхуш цу буьйсина чохь шен гӀайгӀа, шега беана хилла болуш болу сингаттам гучубоккхуш хӀума дийр ду ша, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина буьйса ю иза, хадам бина, сингаттаме буьйса ю иза. Цундела тезет хӀотто деза цу буьйса аьлла, цо и хӀума аьлча шуьга, масалан, فبأي شيء تردون عليه؟ Муьлхачу хӀуманца, мича хӀуманца аша жоп лур дара цунна тӀаккха? Аша мича хӀуманца жоп лур ду, шайга нагахь санна иза цхьамма алахь, и санна долуш долу хӀума? ТӀаккха цул тӀаьхьа боху шайхо, иштта и хаттар шайга дича, масалан, цхьана стаго ша и пайхамар дӀакхелхина де даздийр ду, то есть сингаттам калбоккхуш хӀума дийр ду ша аьлча, цуьнан муьлхачу хӀуманца цунна жоп лур ду аша аьлча, إنكم لن تردوا عليه إلا بالقول. Аша цунна жоп далойла дац цхьана дашций бен: إن اتخاذك هذا اليوم مأتما بدعة خالفت بها الشريعة. Аша цунна жоп лур ду-кх, масалан, и ахь лелош долуш долу хӀума, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де тезет лаьцна, тезет хӀотто валла хьо бахар хӀора шарахь, иза аша цунна жоп лур ду-кх, иза ахь бидӀат ду юкъадаьккхина, иза шариӀатан дуьхьал хӀума ду хьан эр ду цара. ХӀунда аьлча хьан далил дац цу хӀуманна эр ду аша, Къуръан тӀера, суннат тӀера. Пайхамар, сахьабаш, табиӀинаш деш хилла дац иза. 12-гӀа буьйса РабиӀул-Аввал тезет хӀоттош, сингаттам бала гучубоккхуш лелийна дац иза. ТӀаккха боху цо, уьзза шуьга а ду шуна. То есть и пайхамар вина де тезет хӀоттош лелачуьнга аша иза бидӀат ду эр дара, уьзза шуьга а олу шуна, аша лелош дерг, аша пайхамар вина де даздо бохуш долу хӀума, цуьнан цхьаъ далил дац шуна. 12-гӀа буьйса цхьаъ далахь билггал а яц шуна, Ӏелимнаха барт хилла. ШолгӀа далахь а, шу цхьаъ а далил дац шуна цу хӀуманна. ТӀаккха и тезет хӀотто гӀерташ волчун, цунна инкарло яр хӀун бахьана ду, цуьнан далил доцу дела ду. Уьзза инкарло еш ю и даздеш волчунна. Нагахь санна аша алахь: وإنما حملنا على إقامة هذا المولد شدة الفرح بنعمة الله تعالى على البشرية بمولد هذا النبي الكريم ذلك اليوم. ТӀаккха аша алахь нагахь санна и даздар тӀе тхо дахар бахьана ду, и пайхамар, Делан салам хилла цунна, иза АллахӀ Дала и кхоьллина дуьнен чу ваьккхина де хилар, цунна даккхий деш и ниӀмат Дала дуьнен чу даьккхина долуш долу, и сийлахь волуш долу адам хӀокху дуьнен чу даккхарна, цундела самукъадаьлла ду тхо аьлча, уьзза и тезет хӀоттош волчо ша цо а жоп лур ду шуна боху. Со а вигна-кх уьзза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхар сингаттам бала совбаларо хӀокху и тезет хӀоттор. ХӀунда аьлча уггар дукха везаш хӀокху сийлахь адамаш юккъехь дӀаваьлла волуш волу, сийлахь волуш волу стаг пайхамар дӀавалара, и гӀайгӀано, балано вигина-кх со а. ТӀаккха цу буьйсина, цу дийнан чохь пайхамар дӀакхалхар дагадогӀу бала гӀайгӀа совболу дела. И ду-кх сан аьлча, цундела далил дац хьуна цуьнан а, вукхеран а. لا دليل عندكم على صنيعكم في الاحتفال بالمولد. Аша деш долуш долу хӀуманна тӀехь шу далил дац шуна боху цо. ТӀаккха хӀара дуьххьара далилаш дара, хӀара дуьххьарлера далил, وختم المانعون هذا الدليل, хӀара далил дӀадерзадо цара, и мегар дац бохучара, цхьаъ шариӀатехь болу йолуш йолу цхьа правило ю, Ӏелимчу наха ваӀийллина, Ӏелимчу наха жайнашка хьахдина правило ю иза, бидӀат хӀун ду, бидӀат хӀун дац. ШариӀатехь мегаш дерг хӀун ду, мегаш дерг хӀун дац билгалдоккхуш правило ю иза. И хӀун ю хьуна аьлча, أن كل قربة انعقد سبب فعلها زمن النبي صلى الله عليه وسلم فإذا لم يفعلها ولم يشرعها كان تركها هو السنة. Муьлхха а долуш долу хӀума, АллахӀан герга хиларгахь долуш долу хӀума, шен бахьана хӀоьттина, и дан бахьана хӀоьттина пайхамар замангахь, и дан а ца дина, и дан дезаш ду шуна ца аьлла долуш долу хӀума, иза дитар суннат ду шуна. И дар мелло бидӀат ду шуна. То есть пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана хӀоьттина и хӀума дан, церан аьтто болуш и хӀума дан, я пайхамаро и дан а ца дина, я и пайхамаро де аьлла а доцуша долуш долу хӀума, иза Ӏаддитар суннат ду, иза дар бидӀат ду мелло. Кху правилаца кхидӀа долуш долу, муьлхха а долуш долу хӀума а дустийш йолуш ду. Яхьъя бин Яхьъяс ма-аллара, оцу Ӏашура де, оцунах тардинах цо, «كنت بالمدينة أيام مالك» волчу замангахь, имам Малик волуш Мадинатехь вара ша, боху цо. Мисрехь вара ша, أيام الليث, иза табиӀ, Лайс волуш, وابن القاسم، وابن وهب, уьш баккхий Ӏелам нах бу салафаш. Церан замангахьа Мисрехьа а вара ша, тӀаккха Мадинатехь имам Малик волуш хилла ша. «وأدركتني تلك الليلة معهم». И буьйса, и Ӏашура буьйса, уьш болуш цаьрца тӀе а хӀоттаелла тхуна, «فما سمعت لها عند واحد منهم ذكرا». Оцу цхьаммо оцу Ӏеламчу наха и буьйса багах йоккхуш хьахезаш хезна дац шена. Иза сецца хиллехьара, цу буьйсанна чохь цхьа къаьстина цхьа хӀума хиллехьара, кхидолуш долу хӀума санна, кхидолуш долу Ӏибадат, кхидолуш долу шайн гергахь сецца долуш долу хӀума санна, дийцина хир дара цара иза. Иза цунах гучудолу, иза далил ца хилар цу хӀуманна, иза пайхамар замангахь хилла ца хилар. ТӀаккха и первый далил дара, цу далил чу догӀуш дара и ша долу къамел. الدليل الثاني الذي استدل به المانعون هو قولهم. ШолгӀа долуш долу далил мегар дац аьллачара иза. Массо а и даздеш болу, и праздник даздеш болуш болчу наха, цара далош долуш долу массо а далил, шайн далилаш ду бохуш дерш, уьш на самом деле иза далил ала шен аслунгахьа хӀума долуш хӀума а дац иза. ХӀунда аьлча Къуръан тӀера, суннат тӀера иза доцу дела. Делахь цара шайна моттаргахь, оцу цхьацца хьукманаш хьа а догӀуш, цхьацца аятанаш чуьра, хьадисаш чуьра а, хӀара ду тхан далил бохуша, леладина иза. Цунах жоп лур ду боху кхо. Цхьадолчунна доццу, цхьадолчунна билгалдоккхуша, билгалдаккха дезачохь. ТӀаккха كل آية أو حديث تدعون أن فيها ما يشهد لابتداعكم يواجهكم معه ما لا قبل لكم به من أن كل نص توردونه فإن السلف قد قرأوه قبلكم. ТӀаккха боху, тӀаккха шайхо. ХӀора аят, хӀора хьадис аша шайн далил ду бохуш, шаьш далил лоцуш ду бохуш долу, муьлхха долуш долу хьадис шайн бидӀат тӀехьа, шуна цхьа а некъ бац шуна и далоргахь боху. ХӀунда аьлча шул хьалха дӀабахана хила болуш болу салафаша, шул хьалха дӀабахана хила болуш болу салафаша и аяташ, и хьадисаш деша а деш, шух ма-кхеттара царах кхетта дац шуна боху цо. Шу ма-кхеттара цунах кхетта бац шуна уьш. ТӀаккха цунах вайн билгал хӀун долу? ТӀаккха ши болх билгал болу вайн. Салафаша, АллахӀ реза хила царна, уьш гӀопул хилла. Царна ца девзаш хилла-кх тӀаккха пайхамарийн хьакъаш. ТӀаккха пайхамарийн хьакъ девзина ца хилла-кх царна, цу далилашкара, цу хьадисашкара, цу аяташкара уьш кхетта ца хилла-кх, тӀаьхьабаьхкина болуш болу шу ма-кхеттара. ТӀаьхьабаьхкина болуш болу аша цу юккъара далилаш ма-дахкара, аша цу шаьш дуьйцуш долуш долу хӀуманашна далилаш ма-дахкара, и далилаш дахко царна хууш ца хилла-кх тӀаккха, аша хьадийцарехь, масалан. ТӀаккха цо бохург ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъашкахьа салафаша эшам бина боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча цара иза дийцина ца хилча, цара цуьнгахь эшам бина хуьлу. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза, АллахӀ реза хила цунна, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Дала къинхетам бойла цунах, халифа хила волуш волу, цо аьлла-кх, и салафаш аьлла цо, вайл хьалха дӀабаханарш уьш Ӏилма долуш, Ӏилман дай хилла бу шуна уьш. ТӀаккха цхьа оьшуш доцуш долу, нахана юккъе оьшуш доцуш долу хӀуманах бух кхеташ хилла бу шуна уьш. Нахана нийса долуш долу хӀума билгалдаккхаргахь, и нахана гучудаккхаргахь тӀех чӀогӀа хилларш бу шуна уьш. Аша нагахь санна алахь, боху цо, аша нагахь санна алахь, Къуръан чохь иштта-иштта аят ма ду, АллахӀ и аят тӀаккха хӀунда доссийна алахьа, لقد قرأوا منه ما قد قرأتم وعملوا من تأويله ما جهلتم. И аша дуьйцуш долу аят, и аша дуьйцуш долуш долу хьадис а, оцу салафашна дӀабахана хилла болуш болу Ӏеламчу нахана, иза цара деша а дешна шуна уьш. Цара цуьнан маьӀна а дина шуна, цара цуьнан маьӀна а дина шуна, шу ца кхетта хилла долуш долу. Шу ца кхетта хилла долуш долу маьӀнах уьш кхета а кхетта шуна, цара цуьнан маьӀна а дина шуна. ТӀаккха فقول عمر رحمه الله هو عين ما نقرره هنا. Оцу Ӏумарс аьлла долуш долу дош а иза ду-кх вай кхузахь а сацош дерг. ТӀаккха من أن كل من ابتدع في أمور العبادة شيئا لم يكن يعمله السلف، ثم ادعى أن عنده على البدعة دليلا من النصوص، فإن ذلك من أظهر شيء على جهله هو. Муьлхха а волуш волу стага бидӀат юкъе а даьккхина Ӏибадатанашкахь, цул тӀаьхьа и салафашкара деана а доцуш, цхьа хӀума а доцуш, даа долуш цо юкъадаьккхина долуш долу хӀума, цул тӀаьхьа ша юкъадаьккхина хӀума цуьнан далил ду, шариӀатехь цуьнан далил ду бохуш верг, иза уггар чӀогӀа тӀех билгало ю хьуна цуьнан жахӀалаллин. Иза салафаш жахӀал хилар билгало яц хьуна, хӀунда салафаш иза ца дийцар, но и дуьйцуш волчун жахӀалаллин билгало ю хьуна иза. ХӀунда аьлча салафаша ца кхаьччи иза, ца кхаьчча хьуна, то есть салафашна ца хиънарг, пайхамаран асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, и даздан дезий ца хиъна, я пайхамар вина де тахана болчарна санна хууш ца хилла, цунна уллехь лелла болчарна. ТӀаккха и якхара юьйцуш йолуш йолу байташ ала хууш царна ца хилла, хууш хилла цара ца леладина иза, цхьа а далил цуьнан доцу дела. ТӀаккха мелло а салафаша инкарло йина-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина доцуш долу хӀума деш болуш болчу нахана. Ибн МасӀуд, АллахӀ реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби ву иза, цуьнан замангахьа оцу нах жамаӀатаца вовшах а кхеташа, цхьамма стаг 100-зза ла илаха иллаллахӀ аьлча, ла илаха иллаллахӀ бохуш, субхьаналлахӀ олуш, алхьамдулиллахӀ бохуша, жамаӀатца болх уьш бечу хенахь Ибн МасӀуд ван а веана, оцу маьждиг чу и нах гиначу хенахь аьлла-кх цо: «إنكم لعلى ملة هي أهدى من ملة محمد». Аша хӀун леладо, хӀай нах, шу нагахь санна, аша деш долуш долу хӀума, шу пайхамарал а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀолехь хууш хила дезаш ду шу, хӀара аша беш болуш болу болх, шу пайхамарийн нийсонал а тӀех нийса хила дезаш ду шу, я шу тилар некъ дӀайоьллуш ду шуна. Тиларанан некъ дӀайоьллуш деш ду шуна шу. ТӀаккха жоп билгал ду-кх цигахь. Пайхамарал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хууш уьш хила йиш а яц, нагахь санна цхьаъ валахь, иза куфралла ду, пайхамарал а дика хууш ву цхьаъ бохуш иза валахь, я пайхамаро ца кхачийнарг хьакхачош ву и стаг цо бахахь, иза куфралла ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь тоьшалла дина пайхамарна, цо хӀара дин хьакхачийна хилар. АллахӀо ша ислам динан реза хилла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьаделла и мел долуш долу ислам дин. ТӀаккха окхо шайхо боху, Ибн МасӀуда вовшах а кхетта Делан хьахорехь цо и хӀума царна инкарло йина хилла хилча, тахана болуш болчу наха лелош долуш долчу хӀуманна, тӀаккха и пайхамар вазвеш шаьш бохуш лелош долуш долчу хӀуманна, тӀаккха муха инкарло йийр яра цо, муха хир вара иза цаьрца. ТӀаккха АвзаӀис аьлла, АллахӀ реза хила цунна, само йойтуша цхьадолуш долу бидӀаташна, шен замангахь юкъадевлла хилла долуш долу цхьадолу бидӀаташна само йойтуша АвзаӀис боху: «لو كان هذا خيرا ما خصصتم به دون أسلافكم». ХӀара аша лелош долу хӀуманаш шен замангахь, АвзаӀи хьалха хилла Ӏелам стаг ву, аша деш долуш долу хӀара хӀума дика хиллехьара, хӀара дан дезаш хиллехьара, тӀаккха пайденара хиллехьара, шу къаьстина хир дацара шуна шойл хьалха дӀабаханчарел. «فإنه لم يدخر عنهم خير خبئ لكم دونهم لفضل عند». ХӀунда аьлча и дӀабаханчара цхьа а хӀума дитина дац шуна, дика а долуш, пайден а долуш, деза а долуш, хӀинца аша юкъадаккха дезаш. То есть цара юкъадаьккхина хир дара шуна иза, даккха дезаш дерг хиллехьара. «وهم أصحاب نبيه صلى الله عليه وسلم الذين اختارهم». Уьш бу-кх уьш элчан асхьабаша. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хаьржина хилла болуш болу. ТӀаккха АллахӀ Дала шайн куц хӀоттийна хилла болуш болу: «محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Мухьаммад АллахӀан элча ву иза, цуьнца берш, цуьнан сахьабаша, уьш мостагӀчун тӀехь шога бу уьш, мостагӀчун тӀехь буьрса бу уьш, вовшенна къинхетаме бу уьш. ТӀаккха мегаш дац бохучара боху: «قال المانعون: لو لم يكن في هذا الاحتفال من الشر إلا أن يظهر المحتفلين بمنزلته أفضل من منزلة السلف لكان كافيا». И мовлид даздеш болуш болчу наха кхин хӀумма а ца хилча, цара гучудоккхуш дерг, хьалха дӀабахана болуш болу салафашал шаьш гӀолехь хилар бен цара кхин гучудоккхуш хӀума ца хилча, иза а кхачо яра иза лар тӀе ца хилар. ХӀунда аьлча пайхамаран асхьабашал, табиӀинашал уьш тахана берш къаьсттина уьш беза хила вела доцу дела, уьш беза хила йиш йоцу дела, уьш хир боцу дела. والحاصل هذا الدليل, тӀаккха хьахулаш дерг вайн чулацам хӀокху далилана: أن عدم إقامة السلف لموالد دليل مؤكد على أنها ابتداع. ТӀаккха вайна билгал долу салафаша и мовлидаш еш ца хилара, и болх лелабина ца хилара, иза чӀогӀа долуш долу далил ду хьуна иза динехь юкъадаьккхина хӀума хилар. Иза дика хиллехьара. Иза дика хиллехьара, цара дина хир дара хьуна иза. Уьш тӀех сиха берш хир бара хьуна, тӀех сутара берш хилар бара хьуна уьш. Цара царна гӀопал хила хир бацара хьуна уьш. ХӀунда аьлча АллахӀана герга воцуш болу цхьа а болх цара битина боцу дела, цара билгал ца боккхуш, цара баа ца беш. Цундела вайна тӀехь ду-кх цара леллайна болуш болчу некъа тӀехь дӀадахар. АвзаӀис ма-аллара, рахьимахуллахӀ: «قف حيث وقف القوم», аьлла цо, хьо сацалахь къам сецчахь, яъни пайхамаран асхьабаш, табиӀин, уьш цара динчу хӀуманна тӀехь сацалахь, «وقل بما قالوا», цара аьлларг ала, аьллахь, «وكف عما كف عنه», цара Ӏаддитинарг Ӏаддиталахь, «واسلك سبيل سلفك الصالح», хьо ваьллехь, хьайн дика хила болуш болу салафашийн некъа тӀехь дӀагӀолахь, «فإنه يسعك ما وسعهم», царна меггарг хьуна а мегар ду хьуна, царна меггарг хьуна а мага деза хьуна, боху цо. ТӀаккха «فأكد أن على المسلم أن يتبع السلف», цо чӀагӀдеш ду, тӀаккха бусулба стагана салафашна тӀаьхьаваза везаш хилар, «لا في القول بما قالوا فحسب، بل يتبعهم حتى فيما كفوا عنه». Цара аьлларг дар тӀехь ца Ӏаш, уьш Ӏад Ӏийна долуш долу хӀума, цара ца кегадина долуш долу хӀума, ца кегор тӀехь а мелхо тӀаьхьадовза деза вай царна. «فإنهم كما أنهم لم يقولوا إلا بعلم». ХӀунда аьлча цара цхьа а хӀума ала ца аьлла хьуна, Ӏилман долуш бен, Ӏилма долуш бен. Уьш цхьанна хӀуманна бух кхетта а ца Ӏийна хьуна, Ӏилма долуш бен. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза ма-аллара: «فإنهم», Ӏилма долуш хила бара хьуна уьш, аьлла цо. Ӏилма долуш хила бара хьуна уьш. ТӀаккха аша дешшарг, аяташ дешша дара хьуна цара. Доцца аьлча, тӀаккха кхин а далилаш ду хӀара юха тӀаьхьа тӀейогӀу урокехь хьахор ду цу гӀуллакхана. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар сахьабаша, я табиӀинаш, я цул тӀаьхьа баьхкина имамаша лелийна хилла хӀума дац иза. والحمد لله رب العالمين.